Reprezentante Banku Mundiál iha Timor-Leste hala'o audiénsia ho membru Komisaun C Parlamentár hodi diskute kona-ba dezenvolvimentu ekonomia agríkola iha rai-laran. Kuarta-feira semana ne'e, reprezentante Banku Mundiál Timor-Leste, Bernard Harborne, hala'o audiénsia ho membru Komisaun C Parlamentu Nasionál iha Sala Konferénsia Parlamentu Nasionál. Tuir Bernard, Timor-Leste presiza investe maka'as iha setór ekonomia agríkola, nune'e bele hasa'e produsaun iha rai-laran. Ami iha enkontru furak ho deputadu sira, Komisaun C, ami ko'alia kona-ba faze ekonomia, situasaun ekonomia Timor-Leste oras ne'e daudaun, no diresaun nia atu hakat ba ne'ebé, atu la'o ba ne'ebé. Ami prodús relatóriu ne'e fulan neen ka ida, entaun tinan ida ami prodús dala rua, ami ko'alia iha relatóriu ne'e ko'alia kona-ba ninia hanesan faze husi situasaun ekonomia Timor-Leste, ninia faze nia atu hakat ba ne'ebé, sa'e ka tun, di'ak ka la di'ak. Entaun, ninia atu ko'alia relatóriu ne'e aprezenta faze situasaun nasaun ninia ekonomia. Iha tinan ne'e, iha fulan neen ne'e, fokus kona-ba agrikultura. Prezidente Komisaun C, ne'ebé trata asuntu finansas públika, deputada Cedelizia Faria dos Santos afirma, governu presiza hasa'e produsaun rai-laran, nune'e bele redús produtu importadu. Ita presiza halo diversifikasaun iha ita-nia ekonomia. Agrikultura ita presiza investe iha ne'ebá. Sira ko'alia katak tanba ita la iha foos, ita la iha buat sasán. Agrikultura ne'e mak impaktu mós ba ita-nia sasán, agora ita sente problema foos, foin-sa'e, buat sira-ne'e. Ita mós presiza investe iha turizmu. Sira dehan katak ita-nia fatin turizmu Timor furak tebes. Presiza tau atensaun, governu tau atensaun para investe mós osan iha turizmu para bele hasa'e mós ita-nia reseitas rai-laran. Ita mós presiza halo diversifikasaun, ita-nia osan ne'ebé mak iha foti osan husi Fundu Petrolíferu mai, ita bele halo fila fali buat barak husi osan ne'e. Ko'alia mós joven sira, sira dehan katak wainhira durante pandemia ne'e ema lakohi servisu. La'ós de'it ema hakarak buka servisu, mak servisu laiha, mas ema ne'e hakarak buka servisu ne'e mak, oh, ha'u tuur iha uma de'it, tanba osan fó de'it, simu de'it, simu de'it, entaun ha'u to'o. Entaun ita bele hasa'e mós koñesimentu joven nian, sira-nia hakarak para buka servisu, maske fila fali ba governu tenke iha kampu de servisu. Tanba tuir relatóriu husi Banku Mundiál nian, hatudu kresimentu ekonomia iha Timor-Leste sa'e ba 3,9, maibé la hetan progresu di'ak kada tinan, hodi hamosu dezempregu ba joven sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.